31 Stonnen e Mënsch un de Suitte vum Alkoholkonsum. An net nëmme wierkt den Alkohol sech negativ op d'Gesondheet aus, Alkohol ass leider nach ëmmer dacks d'Ursaach vun Accidenter. Ma et ginn nach aner Grënn, manner oder guer net méi ze drénken. Dat weist och den Trend vun alkoholfräiem Gedrénks. Déi Demande ass an de leschte Jore geklomm. An der Stad gëtt et ewell souguer eng alkoholfräi Cocktailbar. De Loïc Juchem war bis laanscht. Mom, sou heescht dem Raphaël Betti seng extra Bar am Garer Quartier. Fir 6 Méint laang gëtt et hei lo alkoholfräit Gedrénks. Wéi hien virun engem Joer seng Cocktail-Bar mat Gedrénks mat Alkohol am Pafendall opgemaach huet, huet hie séier gemierkt, datt d'Demande no alkoholfräiem Gedrénks och do ass. Déi Idee hat ech scho méi laang, eng eppes ouni Alkohol fir déi Leit, déi keen Alkohol drénken oder déi Leit, déi net méi sou oft wëllen drénken oder manner wëllen drénken, fir déi op eng, deenen eng Plaz ze ginn, wou se net ausgeschloss sinn, mee wou d'ganzt Thema, wou et sech nëmmen dorëms da dréit. Tëscht 10 an 13 Euro muss ee fir sou e Mocktail bezuelen. Hannert sou engem Drink géing dann och vill Aarbecht stiechen. Et wéilt een nämlech net einfach Goûten vu bekannte Cocktails imitéieren. Et sinn änlech Approchen an trotzdem fir an engem Mocktail déi selwecht Komplexitéit an Déift ze bréngen wéi an engem Cocktail mat Alkohol ass opwenneg, ass schwéier an dofir hu mir deelweis, mir hu déi meescht Cocktaile brauche Stonnen, deelweis Deeg als Preparatioun, well dat Saache sinn déi musse filteren, déi musse raschten, Déi mussen infuséieren an dofir am grousse Ganzen ass deen hei Menü u sech méi opwenneg wéi deen, dee mir am Bak man. Datt alkoholfräit Gedrénks zu Lëtzebuerg ëmmer méi gefrot gëtt, huet een och bei Domaine Vin Moselle festgestallt. Béier mat null Prozent fënnt ee scho laang um Marché. Op der Musel huet een elo och Lëtzebuerger wäisse Wäin a Musso an der Gamm. Mir hunn Lëtzebuerger Grundweine geholl, déi sehr aromatisch woren. Dodraus hu mir en Cuvée gemat, dat woren dat woren eigentlech flott Weine und hunn dann dodraus den alkoholfreie Wäin gemat. Et gëtt vill Saachen, do gëtt einfach relativ günstig international billige Wäi kaaft und do huet eppes gemat. Mir hunn probiert eppes Qualitatives ze man. Fir den Alkohol aus de Produiten erauszehuelen, bréicht een eng immens opwenneg Technologie an dofir gëtt de Lëtzebuerger Wäin an d'Ausland transportéiert, fir datt d'Experten do dës Prozedur kënnen duerchféieren. Ech hu jo Wäin, ech destillieren den, den Alkohol gett raus, awer de gi jo alle flüchtigen Bestandteile raus, dat heescht och Arome gi flöten. An dofir probéieren ech mam esou wéini, esou schonend wéi méiglech ze destillieren, datt ech nach vill Aroma em Wäin zréckbehale kann. Wéilt een dat zu Lëtzebuerg maachen, misst een Milliounen investéieren an dat géing de Marché aktuell net hierginn. Et géing een awer och mierken, datt wa Veräiner oder privat Leit en Event organiséieren, ginn och déi alkoholfräi Saache bestallt, fir esou kënnen Alternativen unzebidden. A wéi ee bei eisem Test mat dëse belschen Touriste gesäit, schmaacht een och net onbedéngt den Ënnerscheed. C'est bon, mais je sais pas dire ce que c'est. Je ne sais pas. Il est excellent. Ah oui. Donc vous aimez bien? J'adore. Moi j'adore les bulles donc euh, voilà. Oh non, il est très bon. Il est, il est excellent, mais je préfère un peu plus sec, je préfère euh, moins sucré. Euh, si je vous dis, euh, il n'y a pas d'alcool dedans. Ah bien alors, franchement, c'est ah ben, il ah est bon. Pour du vin sans ah alcool, c'est bien. Zanter November 22 gëtt et elo desalkoholiséiert Gedrénks bei Domaine Vermoselle. Aktuell denkt een och iwwert e Rosé mat null Prozent no. D'WHO huet aktuell eng Campagne lancéiert, fir kloer ze maachen, datt et keng gesondheetlech onbedenklech Quantitéit un Alkohol gëtt. All Drëps wier en potentielle Risk. D'Direktioun vun der Santé sensibiliséiert an informéiert hei zu Lëtzebuerg iwwert d'Thematik Alkohol. Däerf een dat och net vergiessen, Alkohol, also den Ethanol, deen am Alkohol dran ass, ass jo am Fong e kriibserreegend Stoff. Deen ass elo säit den op d'mannst 20 Joer esou och klassifiéiert vun der, vum CIRC, den CIRC, den Centre international de recherche contre le cancer. Dat heescht, dass grad esou e kriibserreegend Stoff wéi och den Tubak oder Asbest. An ech mengen, esou an onser Gesellschaft vergësst een dat och heiansdo am Fong. An do kënnen awer, do sinn etlech Krankheeten domadder verbonne mat engem chroneschen an exzessiven Alkoholkonsum, wéi halt Liewerkrankheeten, mä och Kriibs, Liewerkriibs, awer och net nëmmen, och am Mondberäich, am Moberäich, Broschtkriibs. Also et si wierklech genuch Krankheeten, déi sech do kënnen entwéckelen. Dem Catherine Tomicic no géing een an eiser Gesellschaft och zimmlech séier stigmatiséiert ginn, wann een näischt géing drénken. Et misst een dovunner ewech kommen an déi positiv Säiten vun keen Alkohol consideréieren. Ma ech géing mol soen, déi éischt positiv Effete sinn, dass mer halt, dass een och e bessere Schlof kritt, datt ee sech einfach scho méi fit fillt, et gesäit een och iergendwéi besser aus, dass ee méi konzentréiert. An ech géing och soen, datt ee vläicht deemno wéi och nach e puer Kilo verléiert, well et däerf een net vergiessen, datt den Alkohol am Fong zimmlech kalorieräich ass. Natierlech gënnt ee sech gäre mol e Patt, et sollt een awer oppassen, datt et keng Reegelméissegkeet gëtt a méi wéi ee bis zwee Glieser sollten et net sinn. Do hu mer en Téi, dee mer Geséisst an dann och acidifiéiert hunn. Den en Oolong-Téi, dat ass esou en crèmegen Téi an dann Spruddelwaasser. An et muss jo och net ëmmer e Glas mat Alkohol sinn. De Raphaël proposéiert do reell Alternativen. D'Bar Mam um Lafen ze halen ass awer aktuell net esou einfach. Dem Raphaël Betti no bréicht et nach e bëssen Zäit, bis esou e Konzept zu Lëtzebuerg verstanen an akzeptéiert gëtt. Ech hu vill Energie a vill Léift hei dragestach an och ëmmer nach an ech sinn och ëmmer nach extrem begeeschtert an et begeeschtert mech och elo nach ëmmer ze experimentéieren un neien net-alkoholesche Kreatiounen. Momentan begeeschtert mech dat bal méi wéi déi alkoholesch Kreatiounen ze kreéieren an dat wäert ech op jidde Fall nach esou weiderféieren. Nom Summer leeft de Kontrakt vun der Pop-Up Bar aus. Da wéilt een eng nei Location sichen, respektiv d'Iddi eventméisseg viruliewe loossen. Prost!